Na tang pessalisian, tang pengellakan inde katuoanna to ma'rapu tallu. Anna masakke salipapan sola nasang. Dipatutun mali' mati olo mala'bi'mi o Puang Matua, nasiala masi sipakaboro'. Te to ma'rapu sola nasang umpadio kale tu diona kamamasean, kasipakaborosan sola nasang. Puang, kimangimbo mati olo mala'bi'mi o Puang Matua to kumua mipassakkei diona lolo tananan. Kodennopa ete mai o Puang Matua siumpu'na pare tallu bulinna. Lan kamamaliranna sola nasangi umpamisa pa'inan lan barra' sangadaku'na, la nanii sipamaya-maya, nanii sipakaboro', nanii sipaganna' sola nasang. Kamu Puang Matua umpaganna'i, umpatenni ten susito te mai rupa-rupa kaparalluanna. La napotete kamatannangan penaanna sola nasang. Ke sakka' siadai te mai pare tallu bulinna, dio mai rapu keluarga besar lan te inan. Mangimboka mati olo mala'bi'mi o Puang Matua, miparongko'i, mipassakke diona lolo tananan, lolo patuoan. Dikua denopa ete mai lolo patuoan. La manuk la bai, pake te mai sanglamma bulunna la dipatutun. La tento o Puang Matua susito mendadi pemala' tang kesayuan ditingayomi Puang. Puang e. Puang. Mima'passakke dikua denopa anna lan kaboro'mi Puang la nene duka umpamarra' rara bukonna te mai to ma'rapu ullendu'i te mai lolo patuoan. Tu dipopentarampak. La dipatunannang lan kapemalaran lan allo matanna masiang. Kimangimbo mati olo mala'bi'mi o Puang Matua, mipassakke te tondok, mipa'arrangi lindo masakammi te tondok. Anna masakke tu tondok, la dini ma'kurre sumanga'. Dini palesso tu diona alukna banua. Kimangimbo mati olo mala'bi'mi o Puang Matua, natoyang te mai rupa-rupa persona diata bulituk, persona diata patongkaina. Tangnga'-tangnga' kadake, tangnga'-tangnga' lino. Kipalakui lan sanga mala'bi' lan Yesu Kristus nasala rinding. Natoyang lan mai te tarampak kurrean sumanga'. Anna masakke to ma'rapu. Masakke kombongan sallo. Anna masakke pa'tondokan umpatunannang mali' lan kapemalaran salapa attu masiang. Napapayannomo mali' isi penaanna te kombongan sallo, keluarga sia pa'tondokan totemo ullendu'i pundi. Maka ke den te mai natura la dipasuka doi' dikua denopa mintu' to naluang passakkemi. Anna dipapatu-patu borongna inde to umpasai katibangunan kapatonganan. Na iatu to sorongi o Puang Matua, miranganni, ranganni, ranganni passakke lako kalena. Na menadi sa'bi lako kalena kumua, tae' tau mipasule lo'bang lako mintu' to umpatunannang kamengkaolan mati olo mala'bi. O Puang, kimangimbo mati olo mala'bi'mi. Tu endaran-endaran pengkarangan la dipasakka lan attu totemo sia lako attu masiang, dikua denopa nasakka maelo. Pasitammu mellongi te pa'inanna keluarga. Nasikala' larang buroya lan pa'kaboro'. untangngaranni tu diona la natangngaran, apa nama'lingka maelo tu diona pengkarangan umpatu kurrean sumanga'. Mipassakke kombongan sallo'mi inde Bukit Ararat Pappang. Na matoto' tu keluarga besar kombongan Bukit Ararat Pappang unnangkaran te pengkarangan. Lako tommi Tuang Pandita Elias sola sangayoka malambu'na majelis gereja, penatua sia deken, pakana keluarga besar dipadenopa na masakke, matoto' ussoyananni tu diona kamenomban kurrean sumanga'. Na rampo randanna upu' maelo tu diona kurrean sumanga' lan te unnalukki te banua, lan te tangnga-tangnga tongkonan. Puang, iate ma'tarampakki unnalukki te banua inde tongkonan Tambolang, lan ma'tarampakki kipopenggaronto'i lan Puang tallu sangbu bannang, lan sanganna Puang Matua Ambe' makuasa ungkombong langi' lino tasik sia mintu' issinna, lan sanganna Yesu Kristus Puang pela'bak ma'paraka lan katuoangki. Amin. Amin. Taminani lan mai PKJ 131, bait 1. Kuyakin Tuhan tuntun langkahku. Bagiku, jika sungguh berserah dan berdoa pada-Nya, Tuhan membuka jalan bagiku. Tatole pipissan. Kuyakin Tuhan tuntun langkahku, serta membuka jalan bagiku. Jika sungguh berserah dan berdoa pada-Nya, Tuhan membuka jalan bagiku. Segenap keluarga, pergilah. Jemaat kekasih Tuhan, berjalanlah bersama Tuhan untuk melangkah hari esok. Yakin dan percaya, Tuhan pasti buka jalan bagi anak-anak Tuhan untuk kemuliaan nama-Nya, rencana-rencana kita, katuoanta sola nasang. Terimalah berkat dari Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Tama rokko. Dipolean paradi kurrean sumanga' lako tondon to batangta. To ungkasiri' ungkatako' Puang, tau purungi rapa' sola nasang, dikua dikurrean sumanga', napamalambe' sunga'ki Puang Matua. Dolona kupasule lako pembawa acara te, na mane massambayang majelis gereja ko dikua kurre sumanga' tu rekan-rekan majelis gereja, de pendeta sola rekan majelis gereja, na tu pelayanan. Na den kesempatan Pendeta Darius saya melayani selaku pengurus wilayah dan yang pernah menyaksikan kemurahan Tuhan mengawali kegiatan di sini, rencana pembangunan rumah. Ko Iamo te kukua butung inde bang siapa, aku pappang penaangku sangpu ia kubaba kita. Kurre sumanga' tu pa'ina, pa'ina melo, tontong miparakai lako pandita, kemangka ma'kamai inde te. Sumanga' sampe kunena pale mintu' komi to ma'rapu. Selamat Natal lako kita sola nasang. Selamat siang. Oke, ibadah sudah selesai. Lanjut ke acara berikutnya. Sia rampo randannamo tu kamenomban lako kita sola nasang tu ussipa'i sia unnangga'i te kamenomban dikua kurre sumanga', nama'din tu lalan sia lako lan totemo. Dan atas nama Majelis Gereja Jemaat Bukit Rara Pappang kikua kurre sumanga' lako Tuang Pandita, dalam hal ini Pendeta Darius, M.Th., tu mangka umpana'ta'i te kamenomban. Passambayangki to kumua napassakkenamora Puang ra'pak-ra'pakna To Tumampata tontong la ussaladan katuoammi, ammi matoto' unnangkaranni tu pa'kamayan dio tu inan nanai Puang. Tadoikomi pengkarangan tu la minai umpana'ta'i tu pa'kamayan, sia duka kurre sumanga' lako kita sangayoka tu terlibat langsung dalam te pelayanan allo totemo. Na sitarru'na acara iamotu kada mali' dio mai keluarga tu la nalopian tomatuanta Bapa'na Ronald disorong te attu. Na iake mangkapi dako' mangkai tabe' to, denpo informasi dio mai keluarga. Lako ambe' Bapa'na Ronald disorong te attu. Kurre sumanga', tu attu disorong lako to ma'rapu, la umpakadampo sangbuku kada, sangpati kanna bisara, sitetena te aluk banua ma'tarappaki tokkonan Tambolang, ba'tu dikua maaf, banuanna Lai sola Esa. Banuanna Lai sola Esa. Jadi, iate Lai sola Esa, iamo nene'ta mintu' ki to ma'rapu to, iamo bunga'na. Na, bai masiang pa to napokadai tu anakna, kira anakna domain, tapattan peloloi bang mi to, ko ia kami nene'ki to. Jadi, ko nate apa lai pokada te moi masiang opi to. Pa dolona kukua, tabe' kaboro' lako olo mala'bi'na Bapak Pendeta, la lulanna mai ba'tu pengurus BPSW, la indena jemaat Bukit Ararat Pappang, sisola mintu' kombongan masallo'na Puang Matua, la'bi-la'binna ke denni bu'tu lu dio mai kasipulungan, senga' messiman maindanna lako tingayo makaraengna to ma'parenta. Lalanna te lepongan tondok ba'tu lembang, ba'tu lili'na kecamatan, iaraka tona den dulona mai kabupaten. La bu'tunna lan mai mintu' sulapa' passanan kaparentan. La indena te lembang Talion, la bu'tunna lu dio mai pira-pira ba'bana lembang. Mekatabe'na lako isungan makaraengna torroan dipoambe'na dipoindo'na. La'bi-la'binna lako kita mintu' to ma'rapu. Kamu torroan kipoambe'na, kipoindo'na siulu' massola nasang lan pa'rapuan bati'na Lai sola Esa. Bendanna dio tingayo makaraengta massola nasang. Kukua, salama' sitammu mali' paiman siduppa kaboro' lan wattu totemo. Masiang sambu' maba'ba luangan mangka naparampo Bapak Pendeta Nina. Sitetena te diona aluk banua ma'tarappakki. Iamoto ko tae' mukurang tolei. Saba' nang la'bi maindan tu kadanna ia Puang Matua na iake kada tolino. Iake na tangia Pak Pendeta pokadai, kembali la kutole, Pak, apa na nang kuyakini sia kupercaya kumua nang sundun ganna' tu kadanna Puang Matua lako kita mintu' to ma'rapu. Iamoto nalu jomai mintu' to ma'rapu naparampo kumua kurre sumanga'. Lako Bapak Pendeta massola dua tu rampo totemo sia kombongan masallo'na Puang Matua inde Jemaat Bukit Ararat Pappang. Passambayangta pangandota passambayangan to ma'rapu. Terusi pa'inangku nena to naparampo Bapak Pendeta. Kukua nasenga' to da'ia. Jadi pakilalaki, dipanundu'ki nolai kadanna Puang Matua. Iana kada to matua tu jomai diada'ki. Kumua kamu anakku, inawakomi. Iana den tau misitammuan lako lalan, dipemalii ke tau dolo pattula'ki, basata le Bapak Pendeta rokko Simbuang. Apalagi ke to matua, kita dolo te lu anakna ungkambaranni. Iamoto nalako kita mintu' massola nasang, la'bi-la'bi kombongan Majelis Gereja inde Jemaat Bukit Ararat Pappang. Kikua lu jomai to ma'rapu, tang kibela. Kiendekan tu jona pa'tunduan pa'kamaseammi lako kami, passambayangmi noronganni. Dadi melo te bangunan banua sae lako wattu totemo. Talambi' omo tu jona aluk banua ma'tarappakki. Den upa' nia tu pangallonammi passambayangmi. Puang Manda, ini sorong den upa', natontong umpanunnu' dukakomi lako mata kalambanan, umpassakkekomi lan lu mintu'na a'gan, la'bi-la'bi Bapak Ibu Pendeta lan passanammi. Umpanundu'i te mai kombongan, namaupa' napomala'bi'i Puang To Tumampata. Ten duka to kikua kurre sumanga' lako to ma'parenta. Tumbungkarangkan lalan. Runganni lan wattu totemo. Bisa tendekan te diona a'gan sara' pangurande-randean sae lako wattu masiang. Kikua den upa' napassakkena Puang Matua lako batang kalena te mai mintu' to sitoi tokon lan tondok ba'tu lan lembang lan kecamatan, bahkan lan kabupaten. Natontong umpanundu' meloki' lako mata kalambanan. Tapomaupa'i te lu masyarakat, napomala'bi' dukai Puang To Tumampata. Ma'kurre sumanga' dukakan lako kamu mintu' toroan to matuangki siulu' kaboro' lan te tondok. Tu mangka untundui to ma'rapu, unnendekanni te lu pengkarangan, tu natiromo matanta lako, la'bi-la'binna mabanda', mabanda' tongan te jomai tu diona pengkarangan dikarang kamu to ruang to matuangki sasuru' lan te tondok. Nala dadira susi te mai ke tang pa'tunduammi. Mintu'na to kikua jomai to ma'rapu kumua tang pa'belakan. La umpabalai lako kita massola nasang tu diona pa'inan melo. Sangadinna tontong dukakan mangando langngan Puang to tumampata. Nia tontong la umpassakkeki', la untunduiki', la sorongangki' tu diona ba'gi. Tapada masakke massola nasang lan te kulla' la tapatu lako. La'bi-la'binna dikua kurre sumanga' lako kita mintu' to ma'rapu. Belanna kasanginan, kasipakaborosan, taurunganni massola nasang. Randuk la dilimpun te diona kayu la tapake tama te bangunan banua. Tanempa misa' pa'inan sae lako wattu totemo. Tontong siaki. Kita ke dapur dulu, guys. Kasipakaborosan, kasialamasean. Susi mangka taulai lan te diona. Tukang. Iya. Ya, baka paliku ini sempat taruh nasi. Halo, guys. Kanre nasi, kanre bobo, guys. Kanre bobo. Bolang. Kanre bobo. Bobo, guys. Ibu-ibu, patondokan Tambolang Seke Toraja. Kami sementara menyiapkan makanan untuk jamuan bersama dengan keluarga di sini. Oke, baik. Oke. Salam. Salam interaksi. Datang di akunku ya. Apa nama akunnya, Kak? Yunita Te. Hah? Yunita Te. Yunita Te. Oke. Kita bergendong. Apa? Abdi. Oh, iya, iya. Halo. Ini, guys, bertumpuk-tumpuk nasinya. Kami mau siap melayani. Mau siap melayani. Ya, supaya karena sudah ini jam berapa? Perut lapar. Ini mama-mama. Aduh, itu Nona Manis sudah siap. Cantik itu dia, cantik sekali. Mana? Itu orang. Oke, memang. Si cantik-cantik nasang memang ke to Rembon. Baik, cantik banget. Oh, ayo, sabar. Nah, oh. Yo, yo. Oke. Iya. Lanjut terus ke sana. Perkumpulan baik. Kami siapkan laki-laki. Hai, hai guys, ini pamuttu. Mana pamuttu? Oh, itu pamuttu kah? Iya, ini namanya pamuttu. Itu orang ma'goreng mie, nalaka di bawah. Yang ma'goreng mie, Indo Sandi sama Indo Abdi. Nalaka di bawah. Kan sangalla pamuttu. Ya, oh, pamuttu. Rembon pamuttu. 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 Iya. Kubai iamo pakapoto raya. Oh, manassa iya. Ini masuli bai na tetap di. Bukan konten ini ya. Bukan konten. Kebanyakan kami pak konten. Batu Raya ya teh. Kita Toraya, guys. Yang minat ke merapat ke sini, yo. Ini masih ada satu. Iya, masih ada. Satu loyang nih. Itu untuk Columbus, guys. Ya, untuk Columbus. Di Columbus kan nanti tuh. Oh, iya. Sudah miki ya, no? Plastik. Sudah ada sih plastik. Oh, sudah ada. Bisa di Columbus, guys. Tinggal di Columbus. Itu semua sepupu-sepupu sudah ada. Ini laki-laki, suami kami ini. Ini dia untuk suaminya. Apa tu tanah, apa tu Tamparia? Tamparia di Pasisola Botik. Apa disebut pasilan nih? Di Pasisola Botik. Apa sanga botik? Bonces. Oh. 1-0. Pasisola utan boncis. Botis, botik. Iya. Nah, bisa langsung di penonton di te tanta. Dan TikTok. Facebook. Oh, Facebook. Sangalla TV. Yang cantik-cantik. Tanya anakku anu. Tanya anakku, Mas. Banyak sekali. Saya bukan Mas. Beraya. Oh, halo, Nenek. Oke. Yang mendokin de terakhir. Oh, mana? Pappang. Iya. Ini namanya lu, ampun ya lu, anu. Ya? Ini penonton lima mampu na ya lu. Oh, Jakarta. Lansia nasa deh. Lansia. Lansia harus diberdayakan. Iya, iya, betul, betul. Oke. Oke. Tamparia. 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 Iya, Tamparia. Marasan. Oke. Oh. Oke, Nenek, kurre. Oke. Mangka to, kumpulkan sampai bongi 8.30 arak-arakan lettuan. 8.30 arak-arakan lettuan. Mangka to, jam 10.30 ibadah. Jadi, kumpulkan sampai bongi sebisa mungkin da' taganggu itu jam ibadah. Ianta ma'ibadah, tae' makompor no dito. Jadi totemo, ianna denmiki' mamali' rampo, la mamali' rampo babaita misenko ya, susi tu paina. Anna la masiang tapamali' pasandari. Tamali' rampo. Iakatu, Kita to la ma'lingka dalam artian la sae mira ta sia talurus bai, komoi inde to tapi iatu to la ma'bai ta arakan madidi rampo. Yang berikut, iatu la sandar lettuan masiang jong lantang kayu rokko batatta. Jadi ta'mu kumorenti ro motor masiang melambi', mulai jong mai Kabeloran jong mai sae indete. Iake kita temo te na ta sia parana mengganggu bang to. Kutole masiang ta moto sia motor male jong mai, jong nasang masiang. Na marappi, saba' lini susun lettuan. Yang berikut, mangka somba tedong, nambillali tondok, mangka to, iato mai napalumbang tukang, mangka disipa'kadai sang mai bongi to akan berproses supaya naturi mintu' bai. Yang berikut, rapatki sola tondok, sola to ma'parenta, waktu saya urus surat izin. La satu pintu masiang iatu pos jong lantang kayu, tabaya'i tu pajak bainta, sima bainta. Belanna ia nawanti-wanti to ma'parenta lako aku sebagai penanggung jawab. Kupokada te, namarappi tallu lalikan to ma'parenta aluk nada. Tabaya'i tu sima bainta jong tatoi karcisna. Ianna matunu satu pintu panampanan lo' boko. Boleh saja mikomporri mitobok lallu ba'ba, mikomporri inde tojo, inde tojo. Apa iatu la sampanni lo' boko, tondok. Kisipa'kadai duka tondok kiraba dalamena, ta nasampanni tondok ke ta karcis pajak. Takanande sola nasang to. Tatertib pajak, tatertib mintu'-mintu'na, minda la sipa'i te pa'gauran kita sola nasang. Minda la nangga'i tu tondok kita, minda la nangga'i tu ma'parenta kita. Jadi, iamo kuparampo lako kita sola nasang to dako', la denmo paningon dako' bongi, tasissanni keluarga, tapada mangando sola nasang susi tu khotbah, sangmai nanina, natutu lalanna te pa'gauran. Yang terakhir, sumpu'na tu pare apa la diangkaran dako', tamangkopa ma'pamontui to, tasikoordinir keluarga na tondok la diangkaran tu parea, saba' talammo kada turu' sangmai tonta ma'dokko kumua, ta'mo nala diupu' ke masiangi to namane dipanata. Contoh te mipurakka sia tangaran sia sendana, talammo kada turu' ada' sangmai to kumua bisa mai dipabendan dako' to ke rona mi wattu. Masiang to fokus ki lako hari H. Jadi iamo kuparampo lako kita sola nasang to, pangandota, pa'paluku-lukunta natutu lalanna te pa'gauran, napomala'bi' sanganna Puang, taporongko samalele. Yang terakhir, komitmen waktu. Waktu itu penting, cepat-cepat kita memulai dan sempit liu tu waktu masiang. Sempit liu. Kurre sumanga', Puang passakkeki. Susimoto tu kada mali' jomai keluarga, ondong raka informasi-informasi tu dipertegas pa lako kita sola nasang, ondonganna lako mintu' keluarga, dikua kurre sumanga' passakkena Puang, tontong taranak komi. Na siterru'na informasi dari majelis gereja, mangka mana pokada bapa'na Intan, kumua iatu kamenomban masiang dipogaukan tette 10 lendu' 30 meni', dipertegas pa kumua tette 10 lendu' 30 meni' dipogaukan tu kamenomban. Na ia, lucu duka mai posyandu lansia, diumumkan tu allo Minggu to kumua la dipogaukan tanggal 21. Tapi ternyata tanggal itu tidak bisa dirubah yang sudah ditetapkan dari atas, sehingga posyandu lansia bagi yang lansia di Lembang Sarapeang, khususnya Kampung Sarong dan Kalembang, ko dipogaukan masiang jo gereja. Ko ia bang miki berkesempatan male to, ko na bua'raka na sipakkati mai waktu. Jadi hanya diinformasikan lako lansia kumua iatu posyandu lansia dilaksanakan masiang tanggal 19 bulan 12 tahun 24. Ya, untuk informasi dari majelis gereja, na sitarru'na, mentamaki istirahat, mukku sia tu torroan indo'ta, ulu sia torroan ambe'ta, pasakkarakki te mai lan patunna batang kaleta, nambai den duka tu natura nasorong keluarga la diuangkan. Na kisakka sadiami tu lan patunna batang kaleta dako', la napanganduangki Tuang Pandita Elias. 150 yang gettekna. 200. 200. 200 pentallun, Bapak Valen. 100 inde lo mai inde kepalanya. Sange. 100. 200. 200. Tiga kali. Bapak Silo. Terakhir te, 100. 200. 200 mo inde. 300. 300. 300. Tiga kali. Nah, tole siapa Bapak Silo? Padamo to tu natura mangka diuangkan lako keluarga tu mangka sorong dikua kurre sumanga', lako kita tu mangka unnala katanan dikua duka kurre sumanga', na passakkena Puang tontong sola dengki. Na kisakkami lako te kande silasan, na panganduangki pena, apa, Pendeta Elias Panggula, S.Th. Dan kutappaki to kumua, aku te bendan, melada na ma'ulele, massikola pa ma'kada-kada denni mani kadangku, tang pato lasun lan attu totemo pasunmo dialantan dipudukku kukua, pagarri' tu mintu' katangpalandirangku, anna passakkena mora Puang Matua tontong untarana katuoanta lan te kulla' la tapatu lako. Kurre sumanga'. Oke guys, saatnya kita istirahat siang, doa makan siang. Di mana ini, Mak? Lihat titik rek ya. Ini mau jadi apa? Sudah itu. Oke, ini sudah ibu-ibu menyiapkan. Makanan untuk istirahat siang. Angkat. Oh, Edi ni. Edi ni. Tabe' sia to matuangku, sisola to siulu'ku tu marassan. Ko umbai maelo ke rapa'ki' sangattu' dolo. Kakurrean sumanga'i diona te dipasakka'namo lako kita sia umbai denpa tu marassanna la dipasakka' disorong lako kita. Ta massambayang. O Puang, tontong kikurrean sumanga' tu passakkemi lako kami sola nasang lan te sara' pa'maruasan. Sae lako dikua, mangkamokan umpasiumpu' kamaindananna kaleki umpenombaiKomi. Totemo, o Ambe' to tumampaki, timang diona te dubura passakkemi, tu natarima sia mangka naposara' to ma'rapu lan te tongkonan Tambolang. La nasorong sia denmo tu nasorongna lako kami, la kipasikalamma' batang kale. Kipatongan, o Ambe', kumua iatu iannato la umpobaa kamaseroan sia la urranganni kamatotoranna batang kaleki. Matoto'kan la tontong umpessa'bian tu pa'kaboro'mi, sia tontong duka tipobangun lan kamatotoran kapengkilalan la sikamasean lako te lu padang. Kitimangi kurrean sumanga' diona te bura passakkemi, o Ambe', lan sanganna Juru Salama'ki Puang Yesu Kristus. Amin. Oke, saatnya makan siang. Silakan. Oke, silakan. Makan. Ya.